Dia, maluksira Autoridade Nacional do Petróleo no Minerais e Religia Atividades Honra, no afanon Martires no Patresira, hori usukbit molokahu perfurasaun mina e afeto com a suai. Tamane ami koko liga ho amine belo Nuno Saldanha no Julio de Jesus e a suai covalima. Halo Kalandia, Nuno Saldanha. Marca história da Timor-Leste. E a NB, Timor-Leste, pela primeira vez, a perfurasaun mina. E a Raimaran, a fena acontece e a Tina, em Rio Indato, se a Rito Nulo Recingida. E a momento tempo português. E Kalan de Ohin e a monumento massacre suai marca a história de Timor-Leste e Hanebe atividades ba Kalan Ohin atividades de Hanebe ho de fo honra ba herói dos matres ira ho tunebe maka sacrifica sirane an ba libertação nacional e nunemos hafa anunsira atunebe le fo beran nune perfurasaun nebe maka se acontece e aban bele fo resultado diak bara idane nomos ba povo idane e Kalan de Ohin veterano sira ho tu marca presença e fatin idane inclui primeiro-ministro Tauro Mataruak, que temos marca presença e aban, se halomos lançamento da perfurasaun mina matan Fetok Maus. E Kalan de Ohin, presidente do Conselho Veteranos, senhor Ria Kleman, marca uma presença e atu fotok nina perspectiva situan, konaba perfurasaun mina nina benefício ba povo no mos raida ne hafu insir ne sacrifício durante tinan ruan uru resing hat e defende raida ne no mos defende rikusoi na sawin dan inian e senhor riak leman kalan diak baita bot e sim ya diak tabot bele explica tuan na perspectiva esta bot inian kona bai perfurasaun ne bemaka tinan lima nulu fen acontece e timor wan rasik maka halop perfurasaun ne entre timor resource no mos timor gap sim em primeiro lugar atu husu harohan banai maromak ba lulik hoto tu timor leste nian ba mate bian sira ba uma lulik sira atu loke dalang ba hira kumpainya nebe atu pura mina nebe lehetan suseso e durante ia ilaran ita bosre iha na esperansa katak deposito ko ainda belhetan recursos iran sene bom Ita ne puno ne objektivu bai da nai runai. Ita kuando liberta ita ne rai, ita ne povo, i liberta mos, ita ne rikuso i a rai Timor lara. E o insa kontribusaun ita bocer ne hanesan veteranos? Para bele a segura ita ne rekursir ne? Kontribusaun maka ne, liu maka, struktura konselu municipal suai nian, avisa para veterano hototu ato coopera ho estado, coopera ho polícia, coopera ho companhia neve, ato pura mina e rona malu, fiar malu, neve lehetan sucesso. Ita pode garantir que depois de atividades culturais neve ita mistura mos ho atividades o hinkalan ini yang ne neve lefo resultado ida galai. Bom, aku nanti for resultado. Ita hein hela resultado. Atau lehandit kataka esforço hose veterano itania amigo companheiro sira veterano australinian hamuto ko veterano timor leste maka lobby companhia neve uhendoro natu konkretiza atu pura mina acordo idanene halo kedas iha sexto governo ia sexto governo ia tempo ida ke lobo e veterano timor leste ho australia hamuto primeiro luta para a fronteira marítima neve consegue tiona e agora a abané a tupura mina e terrem cata sucesso sem maia. Os resultados perfuração, os resultados recursos não é que ia e saída mas precisa ralo para o povo ainda, né? Bom, a Honoen, recursos humanos neve está aí, a Honoen, aí está na tona para a tubele, kualia kona ba mina ni nian ita iha Timor Gap ita iha ANPM sansirane i ita hotu apoya malu bele bele konkretiza beneficio do povo gle beneficio sim con certeza i atu de hande ita ni mina ne ve i ata silaran ne va i ohen loran povo tomak veterano sira hotu depende ba mina ne ve ita iha Ita ni osa ne berrai hala iha Amerika ne ba. Dia telespectadores Radio Televisão Timor Leste dan emak deklarasaun balon husi senyor Ria Kleman relasiona ho aktividades ba kalain de ohi nomor
atividades perfurasaun nebe mak se halon ia lansamentu iha aban. E telespetador sira hotu autoridade nasional petróleo no minerais realiza atividades lubukida, inclui atividades culturais nomos o hinkalan iha atividades nebe fo honra ba Herois de Patria sir nebe mak sacrifica sir ne anto makode defender aida ne nomos defender recursos naturais nebe mak Timor Leste iha. E telespetador sira hotu akar informo aita bo sira hotu katak aban primeiro ministro Taur Matan Ruak se halo lansamentu dahuluk by iha perfurasaun mina matan fetok maus e depois dene se continuamos ba iha perfurasaun posu liurai e além dene se continuamos iha perfurasaun idane be mak se halau iha betano e perfurasaun dene entre Timor Gap nomos Timor Resource husi municipio Kovalima haunun saldanya Julio de Jesus ni reportagem.